Areme mansa simbane ke furikonga Yesu fu una kuke ewa fone fivo. Ngue ize ndo Tiberiasi ilifo ije mbidia. Rovame insege Yesu fu mbidia ma ije fu ijenge. Simoni fita kiro Tomasi didimasi iyakina Nataniro. Arekena gareri nguve ijeko iyakina. Zebedido anafa inokiro iyakiro wafone fivo. Inokiro ijimbu besukari. Areme Simoni fita fu urikaira fanguikia. Nane ndogamia ungie ambena kizume arafiria ke wakonokia. Rokaira fambu urikua. No viera fe nondwa no aina wakonokua. Ijan fumbune uri vanage ambena kizume arafiria na vai. Ijimbu munge mpoje kizume arafiria noiko fune wakuma be irase kuvene. Rove kizume besu kwa mbe mbuka na mbeke. Areme ve iko ngamia ambasamo ijia mbu ngake Yesu fundo irifo. Ngura manino mbonga. Rove mbu na mbe viera fero. Fu Yesu re mbu ijinge viera fe. Areme Yesu urina kia. Nika kingarie. Ungie ijeza. Sa nojo ije zambe kizume mbino karavano kia. Fu ijinge kia monga mbu unakua. No kizume besu kwa mbe no kanambe keva no kwa. Areme fu unakia. Kenine ungie jone meruna una wanange ngufa umui maineke. Ijia okurana kizume mbino karano kia. Fu ijienge kia monga mbune uri ungie ije meruna ndabe una wanange. Aine ngufa ijia okura. Areme mbune una mendrunga ke mboka insege meru kuwa mbake. Ijan fo maye mbune kizume ijiembe ungie ije fune ka iritoje. Ro ewa fune fiemo befu oituamo fu wame sumiki ijerema ijengai. Ijan fu una Simoni fita kwa. Na viera fe engare mani wakuarumo. Ije fu irombo izare no kwa. Rofita ungone fu anso nana oenoendo fu ijienge kwa mo. Fiena fu uri ungone fuone ambi sena. Umando ijia akoe. Areme fune zarakanana wakonga Yesu ndo wafivo ngue mbune vanangedo. Ungie ije kizume ivaiva. Ijia kuma meruna irifo ngaria vai. Ijan fo maye mbu iwa kendo irifo ijia oinozo. Ijan fo mbu ijiengere. Areme mbune ndo irifo ijia arena wakinunga ke ire kizume. Izare miane metrema ijia nakoro. Borete ije. Fu irifo ijia namo mbongia. Areme Yesu urikia. Kizume za karava ijembino kari ronga no ifaje no kia. Fu ijenge kia monga fita fune una vanange ijia ajana. Yesu ndo wafivo ije ifejana ungie ije kizume. Ivava ijene meruna ntabe irifo ijia nizai. Kizume ungie ijia ivava iji mbuka ma uruvana. Rove ungie ije fuka nabe farai. Areme Yesu urikia. Inge ronga no ire inge inokia. Fu ijinge kia monga wafune fivo ije mbu nabe. Una fuje era ije kwanga. Rove mbu mavira fenga. Fune irombo izare izanfu mbu ije are. Areme Yesu fune urimburete ije ambe tua sema. Areme kizume ije ndabe mbubwana ije akuma ivaje. Ro Yesu fu mbaro nemna una urima ije fu unde mansa inokiro wafune fivo ije mbiedea. Ro fu una kuke inge mbiediamo mbunga.
Iziengerena mbune kari ire inama furinonga Yesu fu uri Simoni fitakwe. Simoni ejoni ndo faringure. Avira fe one ana oituamo. Izi fumbe engure nguembu. Na oituavo iye asindia manokwe. Ro Simoni fita fu unakwe. Irombo. Insege na a oituavo izi ane ngiena vira fe manokwe. Fu izienge kwa monga Yesu fu unakwa. Ni mawe sifi none ize mukorengia samangia yeno kwa. Areme Yesu unakuke kwa. Simoni fita ejoni ndo faringure. Ambe na muko oituamo ke ambaki no kwa. Ro Simoni fita fu unakwa. Irombo. None na a oituavo ize ane ngiena vira femano kwa. Rove Yesu unakwa. Mawe sifi none ize mukorengia samangia yeno kwa. Areme Yesu fu una mansaran kuma ize kwa. Simoni fita ejoni ndo faringure. Ambe na muko oituamo ke ambaki no kwa. Yesu fu izienge kwa ramonga fita fu wa ize fie mofoka oifie. Izan fu maye Yesu fu mansa ino kumbeke kwa. Ambe na oituamo no kwema izan fu oifie. Izan fu fita fu una kwa. Irombo none. A irempoze ane ngiana vira femo. Izan fu a insege na a oituavo izi ane samandu kwa ngiena vira femano kwa. Simoni fita fu izienge kwa monga Yesu fu una kwa. Mawe sifi none ize mukore ingia samangia yene. Ro ingia fie. A uria nikaki. Ize aka kekena are insibre a oinokiro vira femo. A izia oinene. Rove a vakuma eorandamo izi mbuka. Ebe umi one kame kiria zana mesera are izi a nambe izia oinokiro vira fema izia vakono kwe. Yesu wa izi fu izienge kwa raima izi fu Simoni fita fu rande. Insege iseza vaina baronenga. Empu izia ngodi do iventabe aroena nindo edufu. Fu izan fu kwarai. Areme fu una Simoni fita kwe. Ni urina makai none izia nuvendina. Na keneva izienge keno eno kwe. Areme Simoni fita fu ndakundengake Yesu ndo wafie mombefu oituamo. Iye fu rande nuve romonga fu ngai. Ro iye fu unde mbu Yesu na munge. Ran kuma izia ire ivo fu tuana Yesu ndo mbizwa kinu kwe. Irombo. Ize erare a ambena una ani ize miakuveno kwe ma izare. Izan fu una Yesu kwe. Irombo. Ro ngame ruomo ize fuye fu insege rekono kwe. Ro Yesu fu una kwe. Fuye na ivia kwako. Ani uria ingia oeneke na una rono kwe biti. Na izi ingereke. Ro airere fu ize ndabe irombo vira feme. Izi nga vira femo ize arekiro. Uri makainone ize nuvendina. Inge na kenozo izienge keno eno kwe. Fu izienge kwa ramonga Yesu mabira fevo mbubwa ize. Yesu ndo wa fie mombe fumbe barone fu. Fu kwema ize fie. Rove Yesu fu nambe kwa. Ize fumbe barone kiro fu ize afivako no kwe. Ro fume kwe. Na vira fe fu ize ni uria fike. Na una rua kuvambitie. Na izienge reke ro a irere fu. Ize ambe irombo vira femono kwe. Yesu ndo wafie mombe ize fu kwema ize fu noesina kwe. Nare irempoye Yesu fu remo nangia kinu fiva. Ize nembuki ingia isoi izan fu wampoye mbuka ma. Ro Yesu fu kuke ire kama urubana dinodware.
Rovena ilempoje fu renema. Izimbuki ingia isoi bitena insege isoi furi kubambake. Rokuke ume ingia oineva. Bu insege wampoje mukorengia ndana vira fe kubambake.